taru murango wakwa ngoma urari muhinguku tondu gatagati-ini gaka niko marenda ko operate na mahande kitina kio thamaki wao na mahande mubango uria marenda kubanga number 13 when there is a number 13 taru date 13 number when there is that niguo murango wakwa ngoma uhingukaga na nyita na niguo ma operataga naguo muthenya kuria Cristiano namba 7 ni muthenya wa kirathimo niguo ikiguru ria kuri hingukaga numbers ni ire power na nikio urona marambite gutu synchronize na numbers niko ni mundu gwito Kenyatta ageturehera huduma kadi tukifoswo tukirega tukiuga ni ya ngoma tukiuga ni ya ki of course yeah the same system ino riu irenda go counter kira giki tondu yari tuingirie thiini wa numbers ithu tutari thiini wa numbers tondu ithu turakoretwo the ID ya Kenya they are enrolled in the system ya Luciferic tondu ndungitwara ID America yaku irute wira ndingiruta wira no riu marendaga gukuhe ID at wherever you are known mahinya button yaku ni mekuruta rugano rwaku information yaku yothe iyo ni ya Luciferic agenda na nyamu yo mamikrokirie magitwara nginya thukuru makimitatia nemis makihe mwana waku riu thire thukuru ena namba na betari na mundu ngi thiini wa thi anyita haria hothe agatura thi namba yake ni yahinywo tondu yari uragio iheanaga rugano rwake kuria athomeire uria ke talent yake nikio rona system ya education ya cenjirie nigetha ihote kumenya mwana Muna beto ya shukuru mwana nikio yetagia matumbi agetio ke mutu wa ngano agetio kahio agetio ke tondu marenda ku understand mwana uyu anyita ni ko filago every documentation ya mwana ucio it will be categorized through onani na miaka igana rimwe ni akamenyekaga mwana o type yake ni uri information yake they have the total information from shukuru ni thiete kwa uma turehero huduma ikiona namba indo ciothe cithiaga na namba ngari ni namba the number plate ID ni namba ID number passport number pin number to classify ona tuonagwo na namba tutionagwo na as a human being kuria uthamaki-ini wakwa ngoma ndo yani Luciferic plan na ino etagwo one world order they classified everybody into a number so that they can be able to synchronize systems ito ciothe ugathie ruraya ni namba etumikaga tirito muno mathiaga na birthday what's your birthday kururaya ni more important gukira we